Phaidi. Election Commissioner phaino. Hambai media person no. Chwng tini oro phaimani karon hwnkhe chwng chini TTAADC area o chini Kokborok subject no, Roman script as well as introduce khainani wngkha till primary level to Kokborok subject no. Obono chwng demand no twi chwng tini chini EM sir ni thani chwng deputation rwkhlaimani. Tamo chini saka tini tamo kok rwkha? Chini EM sir to saka chwngno, bo nainai hinwi bo rohornai. Hingke borok 2 tarikh o kaisa borok committee gothon khaiwi nai, borok aro final decision nanai. Hingke 2 tarikh ni pore chwngno sir sao phai se malai phaidi hinwi. Agi rogo ma da malaikha oboni twi rok kok da salaikha? Oboni twi to chwng agi to salaijak ya. Hingke chwng just kisa o chini committee chwng salai tonglaima ta chini divisional o. Tao tini da bo 2 tarikh o teisa aswk koi khe final wngnai, abo twi da? 2 tarikh o borok final wngnai hinwi sao, hingke chwng 2 tarikh ni pore chwng teisa, borok tam final decision nakha, aphuru chwngno borok uttor answer rwnai. Tabuk swk jora bwswk percent school rogo Kokborok obo hai khe phwrwngjagwi tongkha ba phwrwngjakya wng tongkha? Saidama. Tabuk swk jora to Kokborok to phwrwngjagwi tongo, primary level o Bangla script bai. Phiya Roman script to kwrwi kho hinwi mankho. Norok demand khe Roman script. Chini khe Roman script, hingke tei eko suru Roman script ya, Bangla script bo jara ko Kokborok script ta. Dual language. Up to primary level, jokhon te ADC ni under o ba primary level o, hingke koi ekta senior basic tongo ADC ni under o. Hingke chwng je tongmani o under o simi phano chwng demand khaio je at least ADC ni area simi no chengha khe chao ta, karon borok ni primary level simi se saka kawi thangba.